ስሜቱን ለመግለጽ ምንም ሳይናገር ሐሳቡን ሊያስረዳ ቃላት ሳይደረድር ሸራ ይወጥራል ብሩሹን ያነሳል በቀለማት ብር ህይወትን ይስላል በብርካታ የስዕል ስራዎቹ ተደናቂነትን ያተረፈው አርቲስት ሰይፉ አበበ አዳዲስ የስዕል ስራዎቹን ዘሪተርን በሚል አርስት ከጥቅምት 14 እስከ ጥቅምት 30 በጣይቱ ሆቴል ዓለም አቀፍ የጥበብ ማዕከል በሚዘጋጅ አውደር ላይ ለይታ ያቀርባል። በስዕል አውደሩ ተገኝታችሁ የአርቲስት ሰይፉ አበበን የስዕል ስራዎች እንድትመለከቱ በአክብሮት ተጋብዛችኋል። ጣይቱ ሆቴልና ዋትሳው ታዲስ Taitu International Art Center, in collaboration with WhatsApp Addis, cordially invites you to an art exhibition named The Return by Seifu Abebe. From 24th of October to through 10th of November 2014 at the Taitu International Art Center, Addis Ababa. Come experience the artworks by one of the best contemporary artists of Ethiopia.